Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tarana ngaphum kahai Chatong khawui Memory Tangkhul Village Level Men's Football and Volleyball Tournament haophok haira. Ngachang machataila ram semkaluishit khavai mataimei lungsanmei ot sāsa da ashang kasarna kasat haira. 2024 Lok Sabha elections wui VVPAT paper slips saikora shānkhavai kapo maramli Supreme Court na EC li notice mihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganāngarumsa. Mapithel Dam kasemwui eina ngaphum kahai Chatong khawui memory sāda Tangkhul Village Level Men's Football and Volleyball Tournament makhokmida lei. Angarān angayei chi Chatong Katamnao Longna makhokmida aya haophoka. Ngareo ngahān chi rākhara tarik 8 thang kupsangra. Ngahān rungda khalei ngareophung chi Chatong ngalei 2015 kum tarali ngaphumda atam kasāngkha matheirarla leikasā ajawui hili kakhane sāda rākatheina chi. Chatong Katamnao Long President Mingyaoso Mahungnaona kahāng, ram chi tarali ngaphumda apam ngatateidali vāpam kahai eina ramnaobing khokkha sālaga tournament rungda khalei ground chili achālakhawui khararchan sāngarumda athum akhashida ngarumluishit khavai kachi ningrin eina Chatong Katamnao Long china makhok khamina chi. Tarana ngaphum kahaiwui eina lansinrinli sātsi kahai tarākha leiya. Ngarālui mathālāk eina leikasā tarali ngaphumhaira. Athumwui mā maleithuda dukanli lozā serda khaleina da hāngsanga. Ram chili worshimla maleithuda katamnao ram makānlaga mi kateiwui ngaleili lairik tamzat serda lei chi. Tarana ngaphum haoda khai kaphā hina ngalang kaphei khamataiya sāda lei, kala khanuithotbingna farm sālaga pamda lei da Chatong Katamnao Long President Mingyaoso Mahungnaona hānga. Tournament chili khaung 18 zangda lei, chiwui chili khaung 10na kānchuithei kala 14na volleyball ngahānli sharuk khuida lei. Tournament haokaphok kazipli Indigenous Peoples Forum Manipur wui President Ashang Kasarna khayāwo sāda vāzanga. Indigenous Peoples Forum Manipur, IPFM wui team kala Imphal Naga Forum wui kathānabingla vāzanga. IPFM nala sports wui vang lupā 12,000 ngachonmiya chi. Ashang Kasarna khamatuili kahāng, Indigenous Peoples Forum wui khamataiya pheikarva Manipur kaphung tampakli khalatta kachihān leishap khavai lam khaleiyana lam ngayarkhami, lupā khaleiyana lupā khami, ningchuk khaleiyana ningchuk khami hi khuirā khavai kasāna chi. Katamnao Longna tournament makhok khami chili mayākhangai phongshokta Ashangna kahāng, ala apam chili pharāsangda chili rarkai, khawui thotchan theilaga okthuisa. Chi matheiakha ithumwui kharing kharakli ot kasāli mangā khavā maleimara da Ashangna hānga. Chatong hi tarana khangaphum hina maram sāda zingkum tarākha chotrā kahaina kachi hāngda, ot sākasā chi khanishi mataida sāki kachina da pangmeida hotnā khavai Ashangna kasat sanga. Chatongwui lansinrin, yaruirin, ngashan dharmarinli zingkum 15 sātsi kahaina, kha ngachang machathaila Japanwui thāda ot sālaga model village akha ngasā khavai Ashang Kasarna kasat haira. Okathuiwui reikasang kala wortam katonga reikasang hi ngayiwui eina haophok sera. Indus Valley Civilization kathā ngayi khalei apam hi reisangmei papama. Chithāda sāda Chatong hila Tangkhul ngaleili chikathāna da khuilaga ot sākhavai Kasarna kazumsanga. Angarān angayei chi ngareo ngahān mang maningla, khaila, farm la, tourism wuila promote kasāna da Ashangna hāngsanga. Lok Sabha elections li voter verified paper audit trail, VVPAT paper slip saikora shānkhavai kapo maramli Supreme Court na Election Commissions of India li notice mihaira. Zatnara kahaili assembly segment avavawui EVMs phangāmangwui voter verified paper audit trail paper slips shānlaga verify sāya. Kha akapli chān kasang tharan nguingasak kapai leihaokida slip saikora shānngasak khavai opposition INDIA bloc na demand kasāna. Science na notice mikahai chi matailāk kahai khare pheikar ngasāya da Congress Party na mayākhangai phongshoka. Opposition parties INDIA bloc si na poda khalei hi VVPATs wui complete 100% counting leingasaklu. Chithāda yaruina electronic voting machines, EVMs li shitsang jaora, electoral process la mashungmeira kajina. Maram hiwui vang achahon tarik 1 thang Justice B.R. Gavai eina Sandeep Mehta na khak mida plea chili poll panel kala Union Government na ngahānkā khavai notice miya. Rida poll panel na ngahānkakāli VVPATs saikora verification kasā sākaora da hānga. Kala VVPAT verification chi sequence eina maron maron masānganaola sakkhali officers chungmei chizanda assembly constituency saikorali shānngasak haka VVPAT verification hi pung 5 6 wui alungli kupkashap otna da petition chili hānga. Petition chiwui athishurda election wui vang 24 lakhs VVPATs khaloli lupā 5000 crore tāhaira kala chiwui ngachaili VVPATs 90,000 mangwui VVPAT slip verify sāda thara ji. Petition chili kahāng, VVPATs eina EVMs wui maram hili theithang khamabingnala khangahān sāda lei. Kala thuikahaiwui record lila EVM eina VVPAT vote count li ngatei kasā tarākha theikhuihaira da hāngsanga. VVPAT EVM verification wui vang karotli kapo achiwui hina khare maningmana. 2019 kumlila VVPAT 100% counting wui plea kapo Supreme Court na dismiss sāmihaowa. VVPAT na hāngda khalei hi voter verifiable paper audit trail da EVM li khanmet chān kasang chi khamashung makhamashung theikhui khavai, ngatamkhui khavai lairik ananaona. Vote namkahai tharan VVPAT chiwui eina paper slip shokta, chili mipā china namkahai party wui aming la symbol shokmiya. VVPAT hi India li khare sāda 2014 Lok Sabha elections li singphoka. Plea china poda khalei hi vote kashān tharan EVMs li chān kasang pākakhui chimangna mavaila chili connect kasā VVPAT wui slip saikorala shānngasaklu kaji hina. Tangkhul mingpho kakhuiwui otshot hina maram sāda Tangkhul's Got Talent 2024 makupsangla katang ngasāhaira. Ithumna phaningungpai, Tangkhul's Got Talent haophokta semi-finalist act kapangkhui la final sākhavai ngarānbing eina leikasā atamli project chi Tangkhul ahupfuwui mingpho kasing permission maleila masāpaimana da Tangkhul Naga Film Association, TNFA eina Tangkhul Music Forum, TMF na makhamayā leihaowa. TNFA kala TMF wui riyan athishurda any organization kala individual na Tangkhul ahupfuwui mingpho singlaga or permission maleila masāpaimara ji. Chili khayāshida Tangkhul's Got Talent 2024 hi ngasāmhaokada makhokmena chishathaira. Lok Sabha atam hili chānpao khangui maleikhavai Election Commission na Myth versus Reality Register launch sāmihaira. Makhamashung pao kazatli tharkhami la voters bingli ngararik kahai information mikhavai da EC na microsite haikhamina. Myth versus Reality Register chi aya Chief Election Commissioner Rajiv Kumar kala Election Commissioner Gyanesh Kumar eina Sukhbir Singh Sandhu na tharkat kāmiya. Makhamashung pao kashok tharan site chili tharkhami shokmimi jira, kala yaruina khangahān common queries la ngahānkāmira da hānga. Lok Sabha elections hi marāranglakha Meitei ST status recommendation milu da Khwairamband Ima Keithel Joint Coordinating Committee for Peace na demand sāhaira. Meitei or Meiteis bing ST list li zangkhavai hāngkhami eina ngasoda socio-economic kala ethnographic report misanglu da poda lei. Committee china kahāng, election mahaophokranglakha recommendation khamiwui pheikar kakhui process wui receipt la authority na chitheimi phalungra, kala Manipur wui kasak leida khalei hila elections wui mangāli tharkhui phalungra jihaira. Manipur wui mipok indigenous community saikora ST list li zanglaga Meiteinaobing mang makazangna, kala china athumwui reikasang mangā khavāli hapngasak haira da committee china hānga. Imphalli khalei Regional Institute of Medical Science, RIMS li khalem eina laboratory test sāmi kasā ara aman khuiphok haora jihaira. Zatra kahai atamli RIMS na laboratory test 57wui aman makhuila khalem eina sāmisai, kala chi NHM Manipur li khangashik leisāda khalem eina mikasāna. NHM Manipur eina RIMS Imphal wui mayā khangarok May 31, 2017 kum shoisai. Kha NHM Manipur na ngachon khami chi achā kachāng mayowui thili mamiluimara jihaowa. Laboratory test 57 wui aman yaruili makhuila NHM Manipur na misai. Kha support ngasāmhaoda yaruili test bing chiwui aman khuiphok haora da RIMS Medical Superintendent Professor N Sanjeev Singh na tuitak shokhaira. RIMS wui Standing Hospital Affairs Committee na ngasanlaga patients bingli RIMS wui 30 Standing Finance Committee wui rate mikahai aman athishurda khuira da tāhaira. Zatra kahai haptawui alungli thongyāng khaung la thei katāna Churachandpur shong shim 80 kāda sākhayang mihaira. Pao samkaphang athishurda mathang ngayā Churachandpur Singjol khali shim 20, Aibulonli 15, Khajangli phangā, Phaitong village li phangā kala Suangdaili 39 kāda thongyāng la theina sākhayang mihaowa. Marmeikapta sākaza apambingli Zomi Youth Association kala church bingna ngachonmida leiya ji. Unshimuina sākazawui report kathakwui lungli Directorate of Relief and Disaster Management wui zatkhana format eina report mikhavai Churachandpur Additional DC Thangboi Kangde SDO bingli kasot haira. National Highways Authority of India wui One Vehicle One FASTag norm zatnā phok haira. Gari ngatateidawui FASTag akha khalei kala gari akhali FASTag ngatateida link khalei hi mazatnālui khavai One Vehicle One FASTag ain hi zatnā phok haira. NHAI na One Vehicle One FASTag Initiative compliance deadline mayo kachāng eina tangda mihairasai. Kala hili ngasunda Payments, Paytm FASTag kasingbing, Paytm Payments Bank Limited, PPBL, kasingbing account bank kateili ngachei khavai Reserve Bank of India na hānghairasai. One Vehicle One FASTag li zatnāda multiple FASTag hi mazatluimara. Gari akhana multiple FASTag khaleibing khaying kachāngwui eina haophokta FASTag saikora chi masingpailuimara da officials na PTI li hānga. Tokyo Olympic medalist Mirabai Chanu na Paris Olympic li ngahān khavai qualify sāhaira. Ngahān chiwui vang qualify kasā Indian weightlifter Mirabai Chanu mangmana. Phuket, Thailand li ngareoda khalei IWF World Cup wui 49 kg Group B events li achā hondang Mirabai Chanu na 81 kg plus 103 kg, the total lift 184 kg khangkashap samphanga. World Cup chili kazangwui eina Chanu na Paris Olympic wui qualification criteria kupsang kahaina. Paris Olympic li zangkhavai mandatory events khani kala qualifiers kathum kānphalungki kachina. Ithumna theipai, Mirabai Chanu hi aruirui shanaowui 49 Olympic qualification ranking li kakhaneli zangdalei. Awui mangāli China wui Jiang Huihua zanga. Paris Olympic hina Mirabaiwui kakathuma Olympic ngasāra. Ngahān chi ajakum marang eina phei kachāngwui alungli rungmira. World Cup kupsang kahai thili weight class kachidawui eina top 10 lifter Paris 2024 sports samkaphangwui officials announcement shokmira. Sorkarna shim hanung khavai mangarānmiakha vote manammara da Wango Relief Camps li kapambingna ngavao haira. Relief camps li okthuida khaleiwui kachot phongshokda, ichichāwui shimli ungkhavai ngarānmilu da sorkarli poda lei. Wango relief camps li kapam shanao sanna protest sāda, election wui mangāli athum shim ungkhavai mangarānmiakha Lok Sabha elections wui vote masangmara jihaira. Athum relief camps li pamlakha Lok Sabha elections khangarānli makhamayā chitheida, Sirao, Napat kala Dangjengwui inmates bing Morehwui eina Meira Paibi sangda mathang ngayā protest rally zathaira. Thoubal District wui Leisangthem Meira Paibis kala Khekman GB Ward number 1 Meira Paibis na athumwui shim hankaung demand sāda sorkarli protest sāhaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tarana ngaphum kahai Chatong Khawui Memory Tangkhul Village Level Men's Football and Volleyball Tournament haophok haira. Ngachang machataila ram semkaluishit khavai mataimei lungsanmei ot sāsa da Ashang Kasarna kasat haira. 2024 Lok Sabha elections wui VVPAT paper slips saikora shānkhavai kapo maramli Supreme Court na EC li notice mihaira. Ajawui pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā khamahaiya zimiksho sāserranu.